Knud Kristiansen uterfigeqqissaarput. Isumaqatigiissutissamut neqerooruteqarsimagaluartut ilagaat Kalaallit Timmisartortitseqatigiiffiat Alu Islands qulimiguulimmik nutaaliaasumik piareersimasuuteqarsimagaluartoq. Piareersimasuutigineqaraluartullu tassaapput qulimiguullit Sikorsky S-92. Ukua qulimiguussagut nutaat 19-inik ilaasoqarsinnaapput taavalu aamma saniatigut fragti tonsit arlallit tigusinnaallugit. Aammali annaassiniutaasinnaallutik. Taakkua qulimiguut piareersagaareertussaassapput annaassiniarnermut, search and rescue-mut, tassa SAR taamanna ila taasarpaat, taakkununnga piareersimasuunissaat. S-92 maannamut Air Greenlandimit pigineqartumit Bell 212-init arlalitsigut piginnaasaqarnerupput. Ukua qulimiguullit sermernartumi, silarluttumi, taavalu aamma instrumentit atorlugit timmisinnaagamik. Ullumikkormut naleqqiullugu tassa sermernartumik timmisinnaanngillat, taartumik timmisinnaanngillat, taavalu aamma silarlulaartillugu ajornartorsiuteqarlutik. Qulimiguulik Sikorsky S-92 maannakkut pigineqartunit Bell 212-inik piginnaasaqarnerugaluarluni anginerugaluarlunilu atulertuugaluarpata silaannakkut angallassinerit akikinnerulernissaat naatsorsuutigineqaraluarpoq. Aap, naatsorsuutigivarput akikinnerussasoq.